Hayatta kalmak için ne kadar ileri gidebilirdin? Bazen geçmişten kaçmak, gelecekten daha tehlikeli olabilir. Ghostface geri döndü ve bu sefer işler hiç olmadığı kadar karanlık. Bu videoda Scream serisinin 6. halkasını işleyeceğiz. Sırlarla dolu, korkunun şehri New York'a taşındığı bir hikaye. Hoş geldiniz dostlarım. Bu sefer maskenin altından kim çıkacak? Scream 6 bizi Woodsboro'dan çıkararak New York'un kaotik sokaklarına taşıyor. Bir önceki filmde hayatta kalanlar Sam ve Tara Carpenter kardeşler ile Chad ve Mindy Martin geçmişlerini geride bırakmaya çalışırlar. Ghostface'in kuralları bozuluyor. Ama bu sefer Ghostface eskisinden daha farklıdır. Daha cesur, daha planlı ve kesinlikle daha acımasız. Bu da hayatta kalan karakterlerimizin mücadelelerini bir hayatta kalma savaşına çevirecektir. Film sadece bir slasher olmaktan çıkıp psikolojik bir gerilim havasını da fazlasıyla hissettiriyor. O halde çerezlerinizi, cipslerinizi, kolalarınızı hazırladıysanız tam yılbaşı gecesine yakışır bir video sizleri bekliyor dostlarım. Scream 6 filminin şimdiye kadar anlatılmayanları neymiş? Gelin birlikte bir bakalım. Ghostface yılbaşına çoktan girdi bile. Sidney'siz bir Scream filmi olabilir miydi? Evet, aslında esas soru bu olmalıydı. Ama oluyormuş cevabını bizlere hissettiren bir bölümden bahsediyorum. Neve Campbell uzun süredir serinin ikonik yüzü olsa da bu filmde yer almamıştı. Bunun en büyük nedeni yapım şirketiyle yaşadığı maaş anlaşmazlığıydı. Campbell bir açıklamasında şunları söylemişti. Kadın olarak, özellikle de uzun bir serinin parçası olmuş bir kadın olarak benim değerimin ve katkımın olması gerektiği gibi karşılanmadığını hissettim. Bu yüzden devam etmeme kararı aldım. Ancak senaristler bu bölümde Sidney karakterinin hikayesini göz önünde bulundurarak karakteri güvende tutmayı tercih etmişti. Filmde Sidney'in adı geçmektedir fakat onun ailesiyle birlikte saklandığı, bu nedenle olaylara karışmadığı belirtilmiştir. Bu karakterin serideki geleceği için açık bir kapı bırakmıştır. Scream 6 filminde Wes Craven'a yapılan ince bir gönderme filmin başlarında yer alan bir market sahnesinde bulunmaktadır. Bu sahnede marketin adı Abe Snake olarak gösterilmektedir. Abe Snake, Wes Craven'ın 1970'lerde yetişkin filmler yönetirken kullandığı bir takma isimdi. Bu isim seçimi Craven'ın kariyerine ve mirasına olan saygıyı gözler önüne sermektedir dostlarım. Bu sahne Sam ve Tara Carpenter'ın Ghostface'ten kaçarken bir markete sığındıkları sırada geçmektedir. Marketin tabelasında Abe Snake ismi açıkça görülmektedir. Bu detay dikkatli izleyiciler için Craven'a yapılan zarif bir gönderme olarak filmde yer almıştı. Ayrıca bu sahnede marketin bu ismi almasının ilginç bir hikayesi vardır. Yönetmen Ice Nine Kills grubunun solisti Spencer Charnas'ın sahne için sağladığı bir afişte Abe Snake Pit ifadesini kullandığını ve bu fikri markete isim olarak uyarladıklarını belirtmiştir. Scream serisinin en ikonik yönlerinden biri her bölümde Ghostface'in kimliğinin bir sır olmasıdır. Ancak bu kez işler daha karmaşıktır. Film boyunca Ghostface'in kim olduğu sorusu sadece izleyiciyi değil, karakterleri de bir paranoya girdabına
sürüklemektedir. Herkes şüpheli ve hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Sam'in geçmişine dair ipuçları Ghostface'in hedefleri ve motivasyonlarıyla birleşince hikaye sizi sürekli sorgulamaya itmektedir. Bu sefer maskenin altından kim çıkacaktır? Filmin en etkileyici noktalarından biri Ghostface'in kurbanlarına olan yaklaşımıdır. Önceki bölümlere kıyasla daha acımasız ve zekice planlanmış saldırılar izliyoruz. Ancak Ghostface'in bu yeni versiyonu klasik kurallara bağlı kalırken bir yandan da onları yıkmaktadır. Telefon görüşmeleri, tuzaklar ve gerilim dolu takip sahneleri serinin hayranlarına tanıdık bir nostalji sunarken yenilikçi detaylarla tüyleri diken diken etmektedir. Bu bölüm yalnızca bir slasher değil, aynı zamanda izleyiciyi ters köşelerle şaşırtan bir zeka oyunudur. Bu filmde geçmiş bölümlere yapılan göndermeler ve Easter egg'ler dikkat çekerken hikaye yeni hayranlar için de anlaşılır kalmaktadır. Ghostface'in her hamlesi hem korku hem de strateji içermektedir. Filmde serinin eski hayranları için büyük bir sürpriz karşımıza çıkmaktadır. Kirby karakterinin geri dönüşü. 4. filmde öldüğünü düşündüğümüz Kirby'nin hayatta kaldığını öğrenmek filme nostaljik bir heyecan katmaktadır. Ayrıca Kirby'nin FBI ajanı olarak dönüşü Wes Craven'ın yaratıcı dehasına bir selam niteliğindedir. Craven'a ithaf edilen küçük bir anı detayı ise hem duygusal hem de serinin kökenine bağlı kalmayı göstermektedir. Scream serisinin her filminde Ghostface'in maskesi korkunun ve kaosun en tanıdık yüzü olmuştu. Ancak bu filmde maske yalnızca bir aksesuar değil, aynı zamanda hikayenin önemli bir parçası haline gelmektedir. Scream 6 filminde Ghostface'in maskesi daha eski, daha yıpranmış bir görünüme sahiptir. Bu maskenin yalnızca fiziksel değil, metaforik olarak da zamanın etkisini hissettirdiğini göstermektedir. Maskenin bu yeni hali izleyicilere serinin geçmişine dair derin bir selam göndermektedir. Yıpranmış yüzey, Ghostface'in yalnızca bir figür olmadığını, aynı zamanda bir mirasın taşıyıcısı olduğunu hatırlatmaktadır. Maskenin eski hali, katilin geçmişle güçlü bir bağ kurduğuna ve bu kez saldırılarının daha kişisel bir intikamla bağlantılı olabileceğine dair ipuçları verir. Filmde kullanılan bu eski maske, önceki filmlerdeki katillerden birine mi ait sorusunu izleyiciye sordurmaktadır. Özellikle maskenin üzerinde zamanla oluşmuş küçük çatlaklar ve aşınmalar hem estetik hem de psikolojik bir anlam taşımaktadır. Bu Ghostface'in sadece öldürme arzusuyla değil, bir hikaye anlatma amacında olduğunu hissettirir. İzleyiciler maskeye bakarak yalnızca korkuyu değil, aynı zamanda geçmişin ağırlığını da hissetmektedir. Bu maskenin eskimiş hali hem eski hayranlara nostaljik bir his vermekte, aynı zamanda yeni izleyiciler için de bir gizem unsuru yaratmaktadır. Maskenin tasarımında Wes Craven'ın ilk filminde kullandığı prototip maskeye atıfta bulunulduğu söylenmektedir. Özellikle final sahnesine doğru maskenin oynadığı rol filmin genel temasıyla doğrudan bağlantılıdır. Eğer dikkatli bakarsanız dostlarım, maskenin üzerindeki çatlaklar adeta serinin yıllar içindeki evrimini ve hayranların taşıdığı duygusal yükü yansıtmaktadır. Bu maskeyi görüp de eski filmleri hatırlamamak mümkün değildir mesajı verilmektedir. Ancak bu bölüm bize aynen şunu hatırlatmaktadır. Maskenin ardındaki katilin kim olduğunu tahmin etmek hiç de kolay olmayacak. Filmde bir sahnede gördüğümüz Ghostface'in maskeleri ve silah koleksiyonu serinin geçmişine saygı duruşunda bulunmaktadır. Bu sahnede önceki filmlerde kullanılan tüm maskeler ve kurbanların isimleri yer almaktadır. Bu alan yalnızca korku tarihine değil, serinin tutkulu hayranlarına da bir armağan niteliğindedir. Filmde yer alan Ghostface'in kutsal alanı sahnesi sadece hayranlar için değil, aynı zamanda yapım ekibi için de özel bir anlam taşımaktadır.
Bu alandaki eşyaların birçoğu önceki filmlerde kullanılan orijinal set parçalarından alınmıştır. Özellikle 1996 yapımı ilk filmde kullanılan telefon ve bıçak dikkatli izleyiciler için nostaljik bir detay olarak yer almaktadır. Bir diğer dikkat çekici detaysa ilk filmde Stu Maker'a yapılan göndermelerdi. Tartışmalar hala devam etmektedir. Stu karakteri yaşıyor mu? Bu bölümde bu konuyla ilgili ufak bir ipucu bırakılmış olabilir. Özellikle Stu'nun adının bir karakter diyaloğunda geçmesi ve bir ekran görüntüsünde yer alması hayranların teorilerini yeniden alevlendirmiştir. Ghostface'in telefon görüşmeleri sırasında kullandığı bazı replikler serinin ilk filmine doğrudan atıfta bulunmaktadır. Özellikle "korku filmlerini sever misiniz?" repliği bu kez daha karanlık ve tehditkar bir tonda geri dönmüştür. Bu eski hayranlara nostaljik bir his verirken yeni izleyicilere de serinin ikonik unsurlarını tanıtmaktadır. Filmde öyle bir sahne var ki adeta ikonikleşmiş korku efsanelerine bir gönderme içermektedir. New York'un metro sahnesinde kalabalık içinde Freddy Krueger, Michael Myers ve hatta Pennywise'a benzeyen maskeler görebilirsiniz. Bu sahne korku türüne adeta bir saygı duruşu niteliğindedir. Bu film serinin diğer filmlerinden farklı olarak Woodsboro yerine New York'ta geçmektedir. Ancak ilginç olan detaysa filmin büyük bir kısmının aslında New York'ta değil, Montreal ve Kanada'da çekildiğidir dostlarım. Sokaklar ve metro sahneleri New York'un kaotik atmosferini yansıtmak için özel olarak tasarlanmıştı. Scream 6 serinin şimdiye kadarki en uzun filmi olma özelliğine sahiptir. 123 dakikalık süresiyle karakterlerin geçmişine ve ilişkilerine daha fazla yer vererek hikayeyi derinleştirmektedir. Jenna Ortega'nın canlandırdığı Tara Carpenter karakteri çığlık sahnelerinde gerçekte oldukça zorlanmıştır. Ortega çekim sırasında çığlık atarken ses tellerinin ciddi derecede tahriş olduğunu ve bu sahnelerden sonra bir süre konuşmakta zorlandığını itiraf etmiştir. Bu filmin korku dolu atmosferini hissettirmek için ne kadar titizlikle çalışıldığını göstermektedir. Serinin klasikleşmiş meta yaklaşımı bu filmde de sürmekteydi. Karakterler korku filmlerinde hayatta kalma kurallarından bahsederken aslında serinin hayranlarının yıllardır bildiği detayları eğlenceli bir şekilde ele almıştı. Özellikle Mindy'nin diyalogları eski filmlere göndermelerle doluydu. İşte böyle dostlarım. Ghostface'in maskesinin ardında neler olduğunu hep birlikte keşfettik. Ancak bu sefer bir şey eksikti. Sidney Prescott. Filmde adı geçse de karşımıza asla çıkmadı. Sanırım bu seri daha uzunca yıllar bizi meşgul etmeye devam edecek dostlarım. Eğer Scream 6 gibi bir filmde kaybolan parçaların ve gizemlerin peşinden gitmek istiyorsanız serinin diğer bölümlerini de kanalımda bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Katıl butonundan kanalıma destek vererek gelişmesine katkıda bulunabilirsiniz dostlarım. Haftalık programlar, özel video içerikleri ve korku dolu detaylar için Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Kanalımda neler olup bittiğini, yeni videolarımı ve heyecan verici duyuruları oradan öğrenebilirsiniz. Ve son olarak, eğer Ghostface bir gün kapınızı çalmaya gelirse saklanın. Çünkü o geldiğinde hiç kimse güvende değildir. Ben Kapital Burak.